Evet arkadaşlar, şimdi devam ediyoruz. Az önce mal gibi videoyu yükledim. Gerizekalı gibi. Şimdi devam ediyoruz. Ben şimdi onları ayarlarım. Süleyman Uçak Çalıyor oynuyoruz şimdi. Yani İngilizcesi. Ne yazıyor lan? Enfield Think Terrors Hub. Bu İngilizcesi. Peki hadi uyan dostum. Geç şu numaraları. Şu ne ya? Check, this is Charles. Just thought I'd give you a heads up. There's a guy down there, a bad guy. So, yeah. Good luck. Konuşmayı seçmeyelim bence. Şu an seçecek, kendimize erişeceğiz. Bunu seçsek şey olur. Şunu. Bak, gerizekalı gibi konuşmayı denedik. Gerizekalı, niye onlara yakalanıyorum? Vakum da değil, vakum. Bu arada saat kaçmış diye bakayım şöyle. 12:51 geçiyor. Zaten okula gitmedim. Gerizekalı. Neyse, ben videoyu durdurayım. Ya salak, şunu bir bakayım, şuna ne olacak. Hey, you there. What do you think you're doing? It's Smith, right? What are you doing here, mate? Your wife's just gone into labor. Take that escape pod behind you. Ne diyor Take you lan? right to the hospital. İngilizcem yok ki. Go ahead. Don't worry. I'll tell the chief. Vay amık. Bizi gönderdiler roketle. Şunu yapsak. Bu su yapıyordu değil mi? Neyse, güzelmiş ama. Mantığına sıçayım, su yapacak. Gerizekalı, ne yaptın? Tek çare kaldı. Arkadaşlar video video toplamda kaç saniye olabilir? Toplamda 7 saniye yapacağım videoyu. Veya 4 saniye de olabilir ama ben şu anda 6 saniye yapmayı düşünüyorum. 6 saat. O yüzden uzun olursa küfür etmeyin yani. Orada like atarsanız çok sevinirim. Bu ne lan? Kesin kendine şimdi sokacak yani. Bak, kendi içine gitti. Neyse, ben videoyu durdurup bir veya durdurmayayım. Videoyu burada bitireyim. Hepinize hoşçakalın. Bay bay. Like atmayı unutmayın.